bekerja di sebuah badan keuangan saham yang patuh syariah. Sepatutnya dia diserapkan bekerja pada September ini. Tapi berlaku pertukaran bos yang menyatakan anak saya perlu ditukarkan di departemen dan bahagian research yang membimbangkan kekosongan kerja di bahagian ini. Ada yang tidak patuh syariah. Walaupun jika anak saya stay bekerja, dia ada peluang untuk mendapat kembali jawatan di bahagian yang patuh syariah. Dalam keadaan PKPP sekarang tukar untuk kerja, untuk dapat kerja, anak saya juga membantu membayar hutang ayahnya sampai perbelanjaan keluarga. Apa yang perlu dilakukan? Adakah dia kena berhenti kerja sekiranya diserapkan di bahagian yang tidak patuh syariah? Tolong bantu, Ustaz. Hadirin dan hadirat, di dalam perbankan ada yang patuh syariah dan ada yang tidak patuh syariah. Walaupun pada asalnya kita ditawarkan untuk bahagian patuh syariah, atas sebab-sebab tertentu ditukarkan ke bahagian lain yang juga ada kaitannya untuk memantau mana bahagian-bahagian yang tidak patuh syariah. Itu pun insya-Allah termasuk juga satu kerja yang baik. Oleh sebab itu, bagi pandangan Ustaz, selagi ada niat anak anda satu hari kelak akan pergi juga ke bahagian yang pure, yang murni patuh syariah, insya-Allah kerja-kerja yang sekarang ini dimaafkan oleh Allah. Teruskan, karena matlamat kita untuk menuju ke patuh syariah pada masa hadapan. Ini hanya sekedar tangga saja untuk sampai ke situ. Ini sama dengan fatwa pada tahun 80-an yang lalu, 40 tahun yang lalu. Banyak pertanyaan dari pekerja-pekerja bank konvensional yang mengamalkan riba. Apakah kami ramai-ramai keluarga, padahal kami ada usaha dari dalam untuk membuat bank ini menjadi bank yang patuh syariah. Jadi fatwa di zaman itu termasuk ulama dalaman atau ulama luaran kata stay, bekerjalah di bank-bank konvensional sekarang ini, tapi bekerja dari dalam, berusaha untuk jadikan kemudian bank menjadi bank Islam. Akhirnya muncullah bank Islam, akhirnya muncullah bank-bank yang dulunya konvensional, tapi ada bahagian di dalam bank-bank tersebut, bahagian yang disebut dengan patuh syariah. Atas dasar itu, fatwa itu, Ustaz cenderung anak puan boleh stay dengan bahagian tersebut, asalkan dalam hati tetap akan berusaha untuk sampai kepada bahagian patuh syariat sepenuhnya. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya, Pedang Zulfikar. Salam Ustaz, saya ada soalan. Macam Uday katakan semalam, bisikan ada 3 jenis, wahyu, ilham, dan waswas. Betul? Bagaimana pula dengan firasat? Sepertinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berhati-hatilah firasat orang mukmin, karena dia melihat dengan cahaya Allah. Mohon pencerahan daripada Ustaz. Firasat lain. Bisikan tadi itu 2 dari malaikat kepada Nabi namanya wahyu, kepada manusia biasa bukan bertaraf Nabi, bila dari malaikat namanya ilham. Yang ketiga iaitu bisikan dari syaitan namanya waswas.
hampir-hampir sama dengan firasat, tapi berdasarkan apa yang Ustaz pernah baca dalam ilmu akidah, firasat ini ada juga yang benar. Itu yang dimaksudkan oleh Nabi. Nabi menyuruh supaya berhati-hatilah kamu terhadap firasat orang-orang yang beriman. Karena dia melihat dengan cahaya Allah. Maknanya pandangannya itu mendapat restu, taufik daripada Allah. Dan firasat macam inilah dalam istilah ilmu akidah disebut dengan firasat imaniyah. Firasat imaniyah. Ustaz buat contoh. Dalam memperjuangkan kemerdekaan Indonesia, yang namanya Imam Bonjol di Sumatera Barat, di Punegoro itu di Jawa, Kahar Muzakkar itu juga di Jawa, Hasanuddin itu di Sulawesi, Cut Nyak Din itu di Sumatera, Aceh. Semuanya pemimpin itu orang-orang Islam. Mereka melawan Belanda yang menjajah Indonesia 250 tahun. Belanda dengan bomnya, dengan tenteranya, dengan perlengkapan yang cukup. Pejuang-pejuang kemerdekaan Indonesia dengan bambu runcing, buluh yang diruncingkan. Tapi mengapa ulama-ulama yang menjadi pemimpin membebaskan Indonesia dari penjajahan itu akhirnya mendapat kemenangan? Mengapa? Selalu diceritakan dalam sejarah Imam Bonjol di Ponegoro, Kahar Muzakkar itu di kawasan Sunda, Hasanuddin di Sulawesi, Cut Nyak Din itu di kawasan Aceh. Kata mereka kepada pengikut-pengikutnya, kita mesti berpindah dari sini. Segera berpindah ke bahagian lain. Tidak begitu lama setelah berpindahan, bom jatuh di kawasan itu. Bom jatuh di kawasan yang mereka baru tinggalkan. Ini yang disebut dengan firasat imaniyah. Ini namanya firasat imaniyah. Betul-betul terjadi sebagaimana yang dia duga. Ustaz tidak mau bercakap panjang tentang bab ini, tapi kata ulama akidah, memang ada yang dipanggil dengan firasat imaniyah. Yang inilah yang Nabi kata, takutlah kamu terhadap firasat orang-orang yang beriman. Firasat orang-orang yang beriman, sebab pandangan mereka itu biasanya mendapat taufik daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi orang beriman berdasarkan keimanan mereka dan amal saleh mereka, selalu yang mereka sebut itu ternyata betul akan berlaku pada masa hadapan. Bukan bermakna mereka declare mereka tahu perkara gaib, tapi tidak. Ini berkat taufik daripada Allah. Yang dipanggil dengan apa tadi? Firasat imaniyah. Megat Abdul, bismillah, assalamualaikum Pak Ustaz. Kita dah maafkan dosa semua orang yang ada dosa mereka terhapus. Kalaupun mereka tak datang minta maaf kepada kita, juga termasuk anak isteri. Mohon pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sikap kita terhadap orang yang berdosa pada kita ada 3. Di dalam salah satu ayat dalam surat Yunus, Allah menyebut, balaslah kejahatan
orang terhadapmu dengan balasan yang serupa. Tetapi jika kamu maafkan kesalahan mereka, itu adalah lebih baik. Ayat itu diakhiri dengan Allah tidak suka pada orang-orang yang zalim. Ustaz tidak ingat ayat berapa, tapi maknanya exactly macam itu. Balaslah perbuatan orang terhadapmu dengan perbuatan yang serupa. Ini maknanya adil. Orang tempeleng kita sekali, kita tempeleng dia sekali, tak salah. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dia buat kita begitu, kita buat dia macam itu. Serupa. Tapi jika kita memaafkannya, itu adalah lebih baik. Ini bab kemaafan. Maknanya kita bersedia untuk tidak membalasnya. Sebagaimana sikap Nabi tadi terhadap orang kafir yang terjatuh pedangnya. Yang ketiga, Allah tidak suka kepada orang yang zalim. Maknanya, orang tempeleng sekali, kita tempeleng 2 kali. Atau kita tempeleng lebih keras daripada apa yang kita terima. Itu zalim. Dalam hal ini, jika kita maafkan, walaupun orang yang berbuat jahat pada kita tidak minta maaf kepada kita, dia tetap tidak akan dituntut oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu hak kita sama ada memaafkan atau tidak. Wallahu a'lam. Kasim Melati. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin bertanya, andai kata kita ini selalu juga ikuti kelas-kelas taklim, namun tidaklah semua dapat kita fahami dan kita hafal akan ilmu yang kita pelajari. Andainya kita mati sedangkan belum cukup ilmu taklim ini, adakah kita ini dalam golongan bencana di sana? Allahu Akbar. Ya, Melati Kasim dari Singapura. Yang mustahak hadirin dan hadirat serta para pemirsa, khasnya Melati Kasim, yang mustahak kita belajar. Yang mustahak kita belajar. Kemampuan manusia mengingat itu berbeza. Ada yang kuat ingatannya, ada yang kurang ingatannya. Kurang kuat hafalannya. Yang penting belajar. Hanya saja Ustaz ingin perkenalkan adab-adab dalam belajar ada 6. Adab-adab belajar ada 6. Pertama, ikhlas. Kita belajar dengan tujuan supaya akidah kita, ibadat kita, akhlak kita menjadi sempurna sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul. Niat itu mesti ikhlas. Sebab ada juga orang yang niatnya riak, ingin menunjuk-nunjuk, ingin melawan tuan guru, ingin berbantah-bantah dengan orang yang jahil. Nah, yang macam itu tu bahaya. Syaratnya mesti ikhlas. Yang kedua, istima'. Istima' maknanya dengar dengan tekun. Istima' dalam belajar kita dengar dengan tekun. Kalau baca dengan tekun. Yang ketiga, al-fahmu. Kita mesti berusaha belajar dari seseorang yang bahasanya kita boleh fahami. Sebab pertambahan ilmu ada kaitan dengan kefahaman. Kita tak payah dengar ceramah-ceramah bahasa Tamil apabila kita tidak faham bahasa Tamil.
Tak payah. Atau bahasa Jawa yang kita tak faham bahasa Jawa. Bahasa Thailand yang kita tak faham bahasa Thailand. Mesti al-fahmu. Bahasa penceramah itu kita fahami. Pertama ikhlas, yang kedua dengar dengan tekun, yang ketiga faham. Baru yang keempat al-hifzu. Al-hifzu ini bukan hafal. Simpan dalam memori. Simpan dalam minda. Seberapa yang boleh. Kemampuan orang menyimpan berbeza. Dalam pertemuan 2 jam ini, sama-sama mendengar, si A barangkali dapat simpan apa yang dia dengar ini 10 poin. Ada yang 7 poin. Ada yang hanya 5 poin. Ada yang 3 poin. Kalau disuruh ulang balik setelah 2 jam dia dengar. Kemampuan manusia berbeza. Ini namanya al-hifzu, simpan dalam memori. Baru yang kelima, al-amalu. Amalkan apa yang kamu ingat tadi itu, amalkan. Sebab ingat sangat mustahak untuk mendorong seseorang mengamalkannya. Fulan, tadi malam kamu tidak buat tahajud witir ke? Jawabannya, setiap ditanya, lupalah. Lupalah. Tak ada sedikit pun usaha untuk bangun malam. Walaupun setengah jam sebelum subuh. Walau. Kalau ada ingat, dia akan pasang alam, loceng, dia akan minta temannya supaya bangunkan dia. Itu usaha. Baru yang keenam terakhir, an-nashru. Ini dia. An-nashru, sebar-sebarkan. Melati Kasim, andai kata keenam-enam adab menuntut ilmu telah kita laksanakan, ternyata ada juga yang kita lupa, rasa tak lengkap. Insya-Allah apa yang kita terlupa dan apa yang kita belum belajar itu dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dimaafkan oleh Allah. Yang penting sekarang pasangkan azam, saya akan terus belajar dan terus belajar. Okey, itu yang dapat Ustaz jawab. Serina Rahman. Nikmat dalam Islam bukan hanya dapat kemewahan, dapat malapetaka pun dikira nikmat mana yang lebih utama antara dua ini adalah jawabannya yaitu terhindar dari malapetaka. Inilah nikmat yang sebenarnya. Betul. Kesimpulan yang dibuat oleh Serina betul. Nikmat dalam Islam bukan hanya dapat kemewahan, tetapi terhindarnya kita dari malapetaka juga adalah nikmat. Cuma bila kita bandingkan, compare antara dua nikmat ini, terhindar dari malapetaka adalah lebih utama. Lebih utama. Tadi Ustaz ada sebut, jangan lupa dalam Al-Quran urutan Al-Fil dahulu, baru surat Quraisy memberi maksud tersebut. Begitu Serina. Hafsah Ismail. Assalamualaikum Ustaz. Walau dah banyak baca tentang dosa kita anak-anak terhadap ibu bapa. Ibu bapa telah meninggal dunia. Tak masuk syurga anak yang derhaka kepada ibu bapa. Mohon pencerahan Ustaz. Ustaz selalu sebut bahawa berbuat ihsan pada mak bapa ini adalah sangat penting. Di antara bukti betapa pentingnya, Ustaz bawa ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Kalau tidak salah ayat 36 dari surat An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Kaedah dalam ilmu tafsir, bila sesuatu yang menyambung itu
adalah sambungan dari perkara penting, maka ia juga termasuk penting. Ustaz buat contoh lain. Aqimus salah wa atuz zakah. Betul tak salat adalah sangat mustahak? Lalu mengikuti salat itu zakat. Ini maknanya karena suruhan zakat ini mengiringi suruhan salat, sedangkan salat adalah perkara sangat penting, maknanya zakat juga sangat penting. Salat menjalin hubungan kita dengan Allah, zakat pula menjalin hubungan kita dengan sama manusia. Berbalik kepada persoalan. Sembahlah Allah yang Maha Esa dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah berbuat ihsan. Betul tak? Mentauhidkan Allah, menyembah Allah yang Maha Esa itu nomor satu. Setelah itu diikuti dengan berbuat ihsan pada mak bapak. Kaedah ini memberi makna berbuat ihsan pada mak bapak juga adalah sangat penting. Sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Redha Allah padamu sangat tergantung sampai di mana redha ibu bapakmu padamu. Demikian juga sebaliknya, murka Allah padamu jika ibu bapakmu murka kepadamu." Persoalan, barangkali semasa hayatnya ibu bapa dulu kita pernah menyakiti hatinya. Taruhlah bahasa kasarnya durhaka kepada mereka sampai mereka meninggal dunia. Ya Allah, macam mana Ustaz kalau anak yang durhaka ini nanti tempatnya adalah neraka? Apa solusinya? Coba dengar baik-baik. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ibu bapa saya sudah meninggal dunia. Apakah saya masih ada peluang lagi untuk berbakti pada mereka? Berbakti dengan makna berbuat baik pada mereka. Membuat mereka jadi happy dalam alam barzakh." Ada, kata Nabi. "Kalau boleh ya Rasulullah, macam mana caranya?" "Jika dia meninggal dunia, salatkan jenazahnya. Setelah dia meninggal dunia, banyak-banyak berdoa kepadanya. Doa. Setelah mereka meninggal dunia, jalin hubungan baik dengan orang-orang yang baik dengan mereka dulu semasa hayat mereka. Jangan buat musuh." Ini lebih-lebih lagi bila kita faham hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, anak saleh yang mendoakannya. Kita selalu sebut perkara ini. Anak, tak kira lelaki ke atau perempuan, banyak-banyak saja buat amal saleh. Setelah itu doa. Amal salehnya yang paling penting. Apa sebab? Sebab Nabi bersabda, "Ibu bapakmu, kamu, wahai anak-anak, adalah usaha ibu bapakmu." Itu sebabnya semua amal saleh yang dibuat oleh anak-anak, dia sedekahkan duit untuk markas tahfiz, dia wakafkan sejumlah uang untuk masjid, dia bantu seseorang yang susah, automatically mak bapak dalam kubur dapat pahalanya. Sama betul dengan pahala yang dibuat oleh si anak. Dan mak bapak dalam kubur tahu anaknya yang mana satu yang telah berbuat amal saleh, termasuk berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, orang dalam kubur tiba-tiba diangkat tinggi oleh Allah derajatnya. Lalu orang tersebut tanya, Rabbi ayu syai'in hadza? Oh Tuhan, mengapa derajatku engkau angkat setinggi ini tiba-tiba? Lalu dijawab, waladuka alladhi yastaghfiru laka fid dunya. Karena anakmu di dunia baru sebentar, mohon agar aku ampun dosa-dosamu. Jadi Habsah Ismail, jangan bimbang. Kita masih lagi ada peluang selagi hayat di kandung badan, selain memperbanyak
amal bekal diri, semua amalan kita akan diterima oleh mak bapa. Tapi amal baik ya, amal jahat tidak. Andai kata kita buat perkara yang tak senonoh, mak bapa tak akan dapat. Sebab Allah berfirman pada ayat lain, wala taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang tidak akan menerima dosa terhadap kejahatan yang dilakukan oleh orang lain. Amal baik saja. Banyak doa. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut dalam salah satu daripada topik ceramah kita dalam PKP yang lalu. Manusia ada dua umur. Umur pertama dari lahir hingga mati, dan umur kedua iaitu sejak mati hingga bangkit dari kubur. Apa sebab dinamakan umur di alam barzakh? Karena orang di alam barzakh juga layak untuk mendapat, untuk kolek ganjaran berkat amalan anaknya. Seperti Ustaz bina masjid, Ustaz bina markas tahfiz. Selagi markas tahfiz dan masjid diramaikan, begitu juga para penyumbang, walaupun kita sudah meninggal dunia, selagi masjid tersebut dan markas tahfiz aktif, kita terus menerus dalam kubur akan mendapat. Itu sebabnya alam kubur dipanggil alam yang kedua atau umur yang kedua. Itu sebabnya banyak-banyak beramal saleh dan banyak-banyak berdoa. Oleh sebab itu, ada benarnya apa yang diviralkan baru-baru ini, seorang ustaz berkata, anak yang tidak mendoakan mak bapaknya yang sudah meninggal dunia adalah anak durhaka. Walaupun Nabi tidak sebut begitu, tapi pemahamannya macam itu. Jadi anak yang baik, hendaklah banyak berdoa. Terutama doanya, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan ampunkanlah dosa kedua ibu bapakku. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah bimbing dan didik aku ketika aku masih kecil. Okey. Berikutnya, pertanyaan berikutnya. Arniati Basir, salam Ustaz, apakah hukumnya jika bekerja di kilang makanan yang banyak bahan mentahnya yang syubhah, tidak halal? Sebelum ini, saya pernah mewarwarkan pada top management, tapi tidak diindahkan. Pertanyaan puan ini sama dengan orang yang bekerja di bank konvensional tadi. Selagi hasratnya untuk menjadikan bank itu Islamic bank, menjadikan Islamic loan, selagi itu insya-Allah usahanya itu dimaafkan. Apalagi perkara ini hanya syubhat. Tapi bila tidak syubhat, seperti umpamanya bekerja di kilang Kasbek, bekerja di kilang Genistau, nyata-nyata arak, itu tak boleh. Tapi kalau umpamanya yang ada syubhat, ada unsur-unsur yang tidak halal, apalagi kita dah sebut dah kepada top management supaya hal ini diperbaiki, tapi kurang diindahkan, insya-Allah boleh diteruskan. Boleh diteruskan insya-Allah dengan niat tersebut. Zalina Sabardi, Assalamualaikum Ustaz. Dalam salah satu doa pedoman etikaf 10 akhir Ramadan, salah satu doanya ialah, dan perlihatkanlah juga kepada kami kebatilan akan kebatilannya, dan selanjutnya berilah kami kekuatan untuk menjauhkannya. Apa maksudnya Ustaz? Ya, ada satu doa yang sangat komprehensif, sangat menyeluruh. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Artinya, ya Allah, perlihatkanlah kami kebenaran itu akan kebenarannya, dan jadikanlah kami orang yang
dapat mengikutinya, mengikuti kebenaran maksudnya. Selanjutnya, ya Allah, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan itu akan kebatilannya, dan berilah kami kemampuan untuk menjauhkannya. Doa ini sangat bagus. Terus terang saja hadirin dan hadirat, betul tak? Kita masih lagi kabur kadang-kadang tentang satu-satu perkara. Terus terang saja, majoriti umat Islam Nusantara pada awalnya Islam ikut nenek moyang. Islam ikut tradisi. Islam ikut amalan orang ramai. Tetapi setelah kita mengaji ayat Quran, hadis Nabi, akidah dan lain-lain, oh ternyata tak betul itu amalan tradisi lama itu. Ini maksudnya, begitu kita mendapat pendedahan atau pencerahan yang cukup hujah dan dalilnya, kita minta pada Allah agar beri kita dorongan untuk mengikuti yang benar ini. Tinggalkan yang lama. Begitu juga kebatilan. Ustaz buat contoh. 30 tahun, 40 tahun yang lalu, biasa. Hari Rabu terakhir bulan Safar, mandi Safar. Terbiasa. Belajar. Lalu dapat dalil. Oh, rupanya syirik amalan itu. Beranggapan hari Rabu itu adalah hari sial, hari nahas. Dikuatkan pula dengan hadis, kononnya, Yaumul Arbi'a Yaumun Nahsin. Hari Rabu adalah hari sial. Hari Rabu adalah hari nahas. Ini hari Rabu. Hari ini hari Rabu. Betul kau Ustaz? Sepakat ulama hadis mengatakan itu hadis palsu. Nah, ini juga mengandung makna. Perlihatkanlah kami, ya Allah, kebatilan itu akan kebatilannya sehingga kami dapat menjauhkannya. Kiaskanlah dengan yang lain-lain. Sebabnya dengan belajar kita banyak dapat perkara baru yang benar yang kita baru tahu, dan dengan banyak belajar kita juga tahu yang dulunya kita buat itu sebenarnya adalah batil. Yang mustahak, hadirin dan hadirat, yang mustahak, jangan berhenti belajar. Jangan berhenti belajar. Sebab dalam kaedah disebut al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Ini kaedah yang sangat cantik. Khasnya orang-orang yang sudah lanjut usia. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran serba kekurangan di masa mudamu. Kita banyak buat salah masa muda. No problem. Asalkan belajar, perbaiki. Walaupun belum sempurna, kita dijemput oleh Allah. InsyaAllah segala yang belum kita tahu dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla. Okey, Sarina Rahman. Adab-adab belajar ada 6. Ikhlas, supaya beribadat menjadi sempurna. Istima' maknanya dengar dengan tekun, baca dengan tekun. Al-fahmu, faham, kita mesti belajar sampai faham. Nah, ada kekurangannya Serina, ada 3 lagi, yaitu al-hifzu, maknanya simpan dalam memori. Setelah kita simpan dalam memori, yakni ingat, baru al-amal, itu yang kelima, baru yang keenam adalah an-nashru, iaitu sebar-sebarkan. Kita berdakwah semampu yang boleh. Serina Rahman, sekali lagi, mesti dapat menghafal, simpan. Oh ya. Ini sambungannya. Betul. Rosnan Ahmad, Assalamualaikum Ustaz. Khatijah Ahmad, Assalamualaikum Ustaz. Tertinggal salat witir, bolehkah diqada sebelum salat subuh? Atau qada waktu duha 12 rakaat? Sebab saya tak istiqamah salat tahajud 11 rakaat. Mana yang lebih afdal? Okey. Khatijah Ahmad, terima kasih. Kalau qada sebelum subuh bukan qada namanya. Sebab witir itu berakhir bila azan subuh.
Mungkin maksud Khatijah, boleh tak qada setelah subuh? Jawabannya, ringkas saja, karena sekarang dah tepat 2 jam. Salat witir boleh diqada bila kita tertidur atau terlupa sedangkan kita saban malam buat. Cuma jangan terkejut kalau Ustaz katakan, qada witir hendaklah dalam bentuk genap. Kalau biasa buat 11 rakaat, biasa buatlah 12 rakaat. Niatnya tetap witir. Kalau biasa buat 7 rakaat, buatlah 8 rakaat. Kalau biasa buat 5 rakaat, buatlah 6 rakaat. Kalau biasa buat 3 rakaat, buatlah 4 rakaat. Kalau biasa 1 rakaat, maka qada'lah dalam 2 rakaat. Begitu penjelasannya. Bila timingnya, mungkin supaya tidak menjadi masalah, qada' saja pada waktu duha, sebelum zuhur, setelah zuhur, semuanya boleh insya-Allah. Dan usahakan jangan pada waktu-waktu haram. Usahakan. Samsiah Masur, jazakallahu khairan. Terima kasih. Sahriah, belajar ilmu untuk tujuan meningkatkan takwa. Betul? Memperbaiki amal dan memperbaiki akhlak. Adab-adab belajar pula ikhlas, istima', dengar, memahami, simpan dalam memori, amal, sebar-sebarkan. Cantik. Syahirah Ismail. Bagus. Kesimpulannya bagus. Raja Amir. Pak Uday, perlukah ilmu-ilmu dipelajari, diijazahkan oleh orang-orang atau sang ustaz? Bagi ustaz, minta maaf, tak payah ijazah. Dengar, tahu ini dalilnya, dan kekuatan dalilnya ini sahih, amalkan saja. Tak perlu dihubungi ustaz berkenaan, oh minta ijazah. Ustaz tahu, ada yang berpendapat demikian. Bagi ustaz, itu hanya tambahan yang tak perlu. Tak perlu. Tak pernah datang sahabat yang belajar dari Abu Bakar, tanya pula minta izin Abu Bakar. Bertanya pula minta izin pada Umar, apa yang ilmu yang mereka tahu. Tak. Itu bukan dari Islam. Itu hanya tambahan-tambahan yang sebenarnya tak perlu. Manusia ada 2 umur. Sejak lahir sampai mati, dan kubur umur yang kedua ketika berada di kubur. Yes, Sarina Rahman, boleh untuk menguatkan lagi hujah umur ada 2, rujuk ayat 12. Ayat 12 surat Yasin. Ayat 12 surat Yasin. Okey. Safia Saad, alhamdulillah.